Soy el Señor, el Dios de Abraham y de tu padre Isaac. Te daré esta tierra a ti y tu descendencia. Tu descendencia será como el polvo de la tierra. Y tú te extenderás a todas partes, al oriente y al poniente, al norte y al sur. Todas las familias de la tierra desearán ser bendecidas, como tú y tu descendencia están benditos. Estaré contigo para protegerte donde quiera que vayas, y te devolveré a esta tierra. No te abandonaré hasta haber cumplido lo que te he prometido. Esaú y yo tenemos diferentes caminos. A los dos se nos prometió una poderosa nación. Mira, José. Nos muestra el camino. ¡Hacia allá! Y Jacob llegó a salvo a la ciudad de Siquem, en Canaán, y estableció su tienda al este, en una franja de tierra que compró a Hamor, príncipe de Siquem, a cambio de 100 ovejas. Erigió un altar y lo llamó El Elohei Israel, o Dios, el Dios de Israel, el nombre que se le había dado.